CBN a rak zotu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 February 27 zanlei 14 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Sac ralkap nih hriamngan thlah ruangah chungkhar khat in minung pathum le CDF Mindat chungtel pakhat an nunnak a liam. Mindat peng number 4 sang ah sac ralkap nih hriamngan an kah caah nunnak a liammi an um tiah theih a si. February ni 25 zanlei ah Mindat rambunh Khalaya 274 Battalion nih hriamngan cu an thlah tiah tualchung mi nih an chim. Chin ramkulh Mindat peng hrambunh CDF Mindat in Buino Salai Billy Aung Thang cu ralhrial dirhmun in a ummi hna cazin lak ding in a kal lio sac ralkap hriamngan ruangah a nunnak a liam tiah CDF Mindat nih cathanh an chuah. Buino Salai Billy Aung Thang cu sac nih uknak a lak hlan ah church pastor a rak ṭuan i sac ralkap nih uknak a lak hnu in CDF Mindat ah a lut i dothlennak ah a pum aa pemi pastor pakhat a si. Cupin ah Mindat peng number 4 hmunhma lei ah sac ralkap nih hriamngan an thlah caah chungkhar pakhat ah minung pathum an nunnak a liam i a dang minung pahnih nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Mindat peng chungah sac ralkap nih phone line an thah caah khuachung thilcang fiang tein fehter a har tiah theih a si. Hakha um palik pakhat a hriamthil he CDF Mindat sin ah a lut. Chin ramkulh Hakha khuachung ah palik sanhnih a ṭuan liomi pakhat cu kum 2023 February ni 25 ah hramhram uknak a latu sac kuttang rianṭuan ka duh ti lo tiin mizapi dothlennak ah kaa tel ve lai tiah a hriamthil G3 meithal zun khat, magazine pali le meithal kuan zeimawzat he Chinland Defense Force Hakha sin ah a lut. Chinland Defense Force Hakha sin ah a lutmi palik pakhat cu CDF Hakha nih lunglawm tein kan donpi in phaisa sing 30 kan pek. Cupin ah a hmun himnak hmun a phanh tiang ṭuanvo kan lak tiah CDF Hakha nih an thanhmi ah an langhter. Hramhram uknak a latu sac ralkap rianṭuannak doh a duhtu le khuapau dothlennak ah tal a duhmi paoh cu Chinland Defense Force Hakha sin ah pehtlaihnak tuah khawh peng kan si. Cupin ah a himnak nan phak tiang ṭuanvo kan in lak hna lai tiah Chinland Defense Force Hakha nih February ni 26 ah a thanh. CDF Thantlang nih Tilim Operation minbun in ni 60 chung i kahdohnak cathanh an chuah. Tilim Operation min in CDF Thantlang le CNA nih kum 2022 December 29 zan sumlam 10 thawk in ni 60 chung ah sac ralkap 20 an thah hna tiah theih a si. Kum 2023 January nikhat le nihnih ah sac kuttang palik sakhan chung ummi inn nga kan khangh pin ah January ni 29 ah thilri chantu Mi-17 transport helicopter zong a thilri cheukhat kan hrawh tiah CDF Thantlang nih cathanh an chuah. February nikhat ah sac ralkap le palik nih umhmun an khuarnak Thantlang CB Bank zong kan lu hnawh i sac ralkap le palik paruk kan tlaih hna pinah meithal zunriat kan lak khawh. February ni 8 le ni 9 ah sac ralkap le palik 50 hrawng nih umhmun an khuarnak palik sakhan zong kan lak i meithal zun 40 leng kan chuh hna tiah an langhter. February ni 26 ah thilri chantu Mi-17 transport helicopter pakhat cu kan kah ṭhan caah thilri cheukhat zong kan hrawh. Tilim operation min in kahdohnak kan tuah ni 60 chungah sac ralkap 20 kan thah hna i 25 nak tlawm lo hliamhma an pu tiah an langhter. Tilim operation min in ni 60 chungah CDF Thantlang ralkap pali le CNA in pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Sac nih fighter le helicopter in voi 95 kahdohnak an tuah lengah hriamnam le zinkuan tam tuk an chap hna caah zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuak khomi a si. Mizapi umkal le ṭhutdir i ralring u tiah CDF Thantlang nih cathanh an chuah. Monywa peng Tobu khua ah a ummi Pyusawhti pawl nihnih chung an kah hna i pali an thi. Sagaing ramṭhen, Monywa peng, Tobu khua ah a ummi Pyusawhti phu nihnih chung an kah hna i pali an thi tiah Special Force 11 PDF phu nih an thanh. February 26 zinglei suimilam 10 hrawng ah Tobu khua ah a ummi Pyusawhti 30 hrawng cu PDF phu fonh nih an kah hna. Kahdohnak chungah Pyusawhti pathum an thi i a dang cheukhat fak ngai in an i hliam tiah an thanh. Cun February 25 zong ah mipi dum in peti a firmi Pyusawhti pawl bomrep lunga in an puahhnawh hna i pakhat a hmun ah a thi. Hliam a tuarmi zong an tam tiah an langhter. Kahdohnak chungah Special Force 11 PDF, Brave Heart Army BHA, Monywa Special phu hna i bawmh in kahdohnak an tuah hi a si. Minmu ah sac ralkap le PDF ṭangṭi phu kar kahdohnak a chuak i sac ralkap 17 an thi. PDF lei in pahnih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Minmu peng ah sac ralkap le PDF ṭangṭi phu kar kahdohnak a chuak i sac ralkap lei 17 an thi. PDF phu lei in pahnih an nunnak a liam tiah Myaing peng Zero Guerrilla Force i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nizan February 26 zing suimilam 9 hrawng ah Minmu peng Kando khuapawng ah sac ralkap thazaang 18 hrawng in ngakchia pahnih cu an tlaih hna i Zero Guerrilla Force i Yayi sakhan umnak hmun ah rallam an rak sial. Cu sac rallam sial ralkap cu mipi vengtu phu nih bomb le hriamngan le hriamhme hmanh in an doh hna i zan 7 tiang kahdohnak a fak tiah theih a si. An tlaihmi hna ngakchia pahnih cu sakhan umnak hmun an piahter hna. Sakhan an phak ah cu ngakchia pahnih cu an lu tan in an thah hna. Cu ngakchia pahnih cu kum 12 kum 13 hrawng lawng an si rih. Sakhan zong mei an khangh i an tlaihmi hna PDF ralkap pahnih zong Kandaw phungyi umnak inn ah an lu tan in an thah hna i phungyi umnak inn pahnih zong mei an khangh tiah Zero Kerala Force Battalion 7 i ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei 17 an thi i ralbawi pakhat a ke ah hliam a tuar. Sarau Mu cu phu i PDF ralkap pahnih an nunnak a liam i sac ralkap nih sakhan cu meikhangh ruangah Zero Guerrilla Force i Yayi sakhan i ting 100 man tluk a simi generator pakhat tal in ting 200 hrawng an sung tiah theih a si. Cu sac ralkap dohnak ah Zero Guerrilla Force Myaing Peng Battalion 7, Myaing Peng Battalion 2, Chausi Battalion 1, Sagaing Peng Battalion 2, Sadau Mungyu local hriamnam phu le local PDF LDF pawl i fonh in an domi hna a si tiah theih a si. Wo peng le Phyu peng ah palik cu an doh hna i palik pahnih an thi, tam hliam an tuar. Pakho ramṭhen, Wo peng le Phyu peng ah palik pawl cu an doh hna i palik pahnih an thi, tam hliam an tuar tiah mipi vengtu phu le mipi sin in theih a si. February 26 zan 8:20 ah Wo peng nichuahlei kap Phayapyu lamchak ah Palik, ya-ing-hmu, se-ing-hmu pawl an i telnak phu cu an doh hna. Pahnih an thi i pathum hliam fak ngai an tuar tiah theih a si. Waw peng nichuahlei kap zan 8:20 Phayapyu lamchak ah minung panga cu an kah hna i pahnih cu an thi. A dang pathum cu hliam an tuar. Cuka cun ya-ing-hmu, se-ing-hmu le palik zong an i tel tiah mipi vengtu pakhat nih a chim. Cun Pakho ramṭhen Phyu peng ah satce lak nak in a ra kirmi sac palik phu cu Phyu peng PDF nih bomb an puah hna tiah Pakho Region PDF phu sin in theih a si. February 26 chun 12 hrawng ah Phyu peng Kangiu Kuin nichuahlei kap Khinci khua le Tayakung khuakar Phaya Laha khua i a rak kirmi sac palik cu Phyu PDF nih bomb an puah hna tiah theih a si. Bomb an puah hna hnu ah kaphnih kahdohnak a chuak i Nay Theng Tan Ziang Aung cu a lu aa khen a si i emergency in Naypyidaw sizung ah an kalpi i a tangmi palik pathum zong hliam an tuar tiah theih a si. Phayalaha khua ah setce laknak in a ra kirmi sac ralkap le palik cu Phu PDF phu nih timhcia in an hngah hna i an doh hna. Cu kahdohnak chungah Phu PDF phu lei him tein hnu an kir kho tiah theih a si. Tayaichaung ah sac silei ralkap pakhat cu a hriamthil he mipi sin ah a lut. Taningtari ramṭhen Tayaichaung peng Winwa palik sakhan ah a ṭuanmi silei ralkap pakhat nih a hriamthil i put in mipi lei ah a ṭang tiah cuka hmunhma um tualchung hriamtlai phu nih an chim. Kum 23 tluk a simi silei ralkap cu Number 8 Operation Command Headquarter tangah a ummi Tayetchaung peng hrambunh Khamaya 403 Battalion chungtel pakhat a si. Mi zapi lei kap ah ka ṭang lai tiin silei ralkap pakhat nih kuanfang 100 rifle aa hmanmi bom le kutche bom lungkhat i put in cu tualchung hriamtlai phu sin ah a lut. Wiwa palik sakhan ah umhmun an khuarnak a sau cang. February 13 in kan sin ah ai fonh. Atu ahcun a hmun himnak hmunhma a phan cang tiah cuka hmunhma hrambunh tualchung hriamtlai phu chungtel pakhat nih a chim. CBN a zotu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.